حتى أهل البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. أنا أقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب، كان فيقول البدع بيننا وبينكم. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah sallama tasliman katsira. Ba'd. Silakan baca siapa? Bismillah. Qala Muhammadun huwa ibnu Maniki Ahmadu Rabbillah khairu maniki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa wa asta'inullaha fi alfiyah maqasidun nafi biha mahwiyah tuqarribul aqsa bilafdin mujazi wa tabsutul badla biwa'din munjazi wa taqdir ridon bi ghairi sukhti fa'iqatan alfiyat ibn mu'ti wa huwa bisabakin haizun tafdila mustawjibun tana'iyal jamila. Wallahu yaqdi bihi batin wa fi rohli wa lahu fi darajatil akhirah kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harfunil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'ambil jari wa tanwini wan nida wa al wa musnadin lil ismi tamyizun hasal bitafa'al tawa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilan nafilun yanjali siwahumal harfu kahal wa fi walam fi'lun mudhari'un yalilam kaya syam wa madiyal af'ali bitamis wasim binuni fi ilal amri in amrun fuhim wal amru illam yakun linuni mahal fihi huwa sunnahu sahwa hayyahal wal ismu minhu murabun wa mabni li syabahin minal hurufi mudni kasyabahil wad'i fi ismi jitana wal ma'nawi fi ma tawafi huna wa kaniyabatin anil fili bila ta'aturin wa kaftiqorin usila wa murabul af'ali ma qad salima wa murabul asma'i ma qad salima min syabahil harfi karin wa suma wa fi'lu amrin wa mudiin bunya wa arabu mudhari'an inariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni inatin kayaruna manfutin wa kullu harfin mustahiqun lil bina wal aslu fil mabni ayyusakana wa min hudufatin wa dhu kasrin wa dhamka aina amsi haitu wasakinu kam wa rafa wa nasba ja'alan i'raba ismin wa fi'lin nahulan ahaba wal ismu qad khussisa bil jarri kama qad khussisa al fi'lu bi ayyan jazima warfa bidamin wansiban fatan wajur kasrun kadikrullahi abdahu yasir wajim bitaskinin wa khairu madukir yanubunahu ja'ahu bani namir warfa biwawin wansiban nabil alif wajru biyain ma minal asma asif min dakadu insobatan abana wal famuhaitul mimu minhu bana abun akun hamun kadaka wahanu wan nafsu fi hadal akhiri ahsanu wa fi abin wa taliyahi yang duru wa qasruha min nafsihin nasaru wa syartu dal i'rabi ayyudhafna la lil yakaja akhu abi kadatila bil alif irfa'il mutanna wa kila idza bi mudmarin mudhafan usila kada kada katnani wasnatani kabnaini wa banataini ajriyani wa takluful ya fi jami'i al alif jarun wa nasban ba'da fatin qad ulif warfa bi wawin wa bi yajru wa sibi salima jami'a amiri wa mudnibi wa shibihi daini wa bihi shuruna wa babuhu lihqa wal ahluna ulu wa alamuna illiyuna wa araduna shadda wa sinuna wa babuhu wa mitlahinin qad yarid al babu wa huwa inda qawmin yaturid wa nuna majmu'in wa ma bihil tahaqqaf wa qallama bi kasrihi nataq wa nuna ma tunniya wal nunu ma tunniya wal mulhaqi bi bi'asida kasamaluhu bangtabih bita wa ma bita wa alifin qad jumia yuksaru fil jari wa fi nasbi ma'a kada ulatu wal ladisman qad ju'il ka adri'atin fihi da'idun kubil wa jurra bil fathati ma la yansarif ma lam yudaf aw yaqbada al radif waj'alinahu yaf'ala min nuna raf'an wa tad'ina wa tas'aluna wa hatuha lil jazmi wan nasbi sima kalam takuni li tarumi madlama wa sammi mutalan minal asma'i ma kal mustafa wal murtaqi ma karima fal awwalul i'rabu fihi qaddira jami'uhu wa huwa alladhi qad kusira wa tani manqusun wa nasbuhu dhahar wa rafuhu yun wa kada aidan yujar wa ayu fi'lin akhiru minhu alif aw wawun aw ya'un tamutallan wa rifal alifan wi fihi khairul jazmi wa abdi nasba ma kayadu yarmi wa rafa fihi man wi wahdib jazima talatahu natakli hukman lazima nakiratun qabilu al mu'athira aw waqi'un mawqi'a qad dhukira wa ghairuhu ma'rifatun wa huma jiwahin dawabni wal wa ghairuhu ma'rifatun wa ghairuhu ma'rifatun kahum wa jiwahin dawabni wal gulami wal ladhi famali di ghaibatin aw huduri ka anta wa huwa sami bidhamiri wa dutti solin minhu ma la yubtada wa la yali illa ikhtiyaran abada kal ya'i wal kafi min ibni akramak wal ya'i wal ha min salihi ma malak wa kullu mudmarin lahul bina yajib wal abdu majrur kalaf di manusib irrafi wa nasbi wa jarina solah ka'rib bina fa innana ninal minah wa alifun wal wawu wa nunu lima huwa wa ghairihi ka qama wa alama wa min dhamiri rafi ma yastatiru kaf'al wa fiknak tabit istashkuru wa jurtifa'in wa fisolin anahu wa anta wal furu'u la tashtabihu wa duntisabin fisolin ju'ila iyaya wa tafri'u laysa mushkila wa ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ayyaji al muttasil wasil aw yufsilha asalnihi wa ma ashbahahu fi kuntuhul khulfun tama kada ka khiltanihi wa tisala akhtaru khairi ikhtarul infisala
وقدم الأخص في اتصال وقدم ما شئت في انفصال وفي اتحاد رتبة الجم فصل وقد يبيه الغيب فيه وصلا وقبل النفس مع الفعل تزم نون وقاية وليس قد ندم وليتني فشا وليتنا دار وما لعل كسوة مخيرا في الباقيات وترارا خفف مني وعني بعد من قد سلفا وفي لدني قل وفي قدني وقدني الحذف أيضا قد يفي اسم يعين المسمى مطلقا علمه كجفر وخرنقا وقرن وعادن ولاهك وشدق من وهيلة ووشك واسما أتى وكنية ولقبا وأخيرا دائن سواه صاحبا وإن يكون مفردين فأدف حتما وإلا أتبع الذي رفض ومنه منقول كفضل وأسد ودر رجال كسعد وأودت وجملة وما بمسن ركب دائن بغير ويه تم أؤربا وشاع في الأعلام ذو الإضافة فعبد شمس وأبيكها فهو وضع لبعض الأجناس يعلم كعالم الأشخاص لفظا وهو من ذاك أم إرية للأقرب وهكذا تعالة لثعلب ومثله برة للمبرة كذا فجار علم للفجرة بدال مفرد مذكر أشر بدي وذهت تعالى الأنثى كشر وداني تاني للمثنى المرتفع وفي سواه دين تين الكرتوتي وبأولى أشر لجمع مطلق والمد أولى ولد البوتين بالكاف حرفا دون لام أو معه واللام إن قدمتها ممتانية وبهنا أو ها هنا أشر إلى داني المكان وبهنا أو ها هنا أشر إلى داني المكان وبه الكاف صلة في البود أو بسمافه أو هن أو بهنا لكانتكون أو هن موصول الأسماء الذي الأنثى التي والجاء إذا ما تنيا لا تثبت بل ما تليه أو له العلامة ونون إن تشتد فلا ملامة ونون من دين وتين شدد أيضا وتويد بذاك كسد جمع الذي الأولى الذين مطلقا وبعضهم بالواو رفعا نطقا باللاتي واللائي التي قد جمع واللائي كالذين نصرا وقوع ومن وما وأل تساوي ما ذكر وهكذا دو عند طي إن سهر وكالتي أيضا لديهم ذات وموضع التي أدى دوات ومثل ماذا بعد ما استفهام أو من إذا لم تلغى في الكلام وكلها يلزم بعده صلة على ضمير لائق مستهملة وجملة أو شبه الذي وصل به كمن عند الذي ابنه كفل وصفة صريحة صلة الوكونها بمورب الأفعال كالأيون كما وأوربت ما لم تضاف وصدر وصلها ضمير هدف وبعضهم أعرب مطلقا وفي الحذف أين غير أين يكتفي يستطل وإن لم يستطل فالحذف نزر وأبوا أن يغتسل فالحذف نزر وأبوا أن يختزل إن صلوها الباقي لوصل مكمل والحذف عندهم كثير منجلي في عائد متصل إن انتصب بفعل أو وصف كما نرجو يهب كذاك حذف ما بوصف خفض كأنت قد بعد أمر من قضاء كذا الذي جر بما الموصول جر كمر بالذي مررت فهو بر الحرف تعريف أو اللام فقد فنامات عرفت كل فيه النامات وقد تزاد لازما كاللاتي والآن والذين ثم اللاتي ولترار كبنات الأوبري كدوات النفس يا قيس الساري وبعد الأعلام عليه دخل للمه ما قد كان عنه نقلا كالفضل والحارث والنمان فذكر ذا وهتفه سياني وقد يصير عالما بالغلبة وقد يصير عالما بالغلبة مضاف أو مصحوب الكلاقبة وحذف الذي إن تنادي أو تضيف أو جب وفي غيره ما قد تنحذف مبتدأ زيد وعادر خبر إن قلت زيد عادر من اعتذر وأول مبتدأ وثاني فاعل إغنى في أثار داني وقس وكاستفهام النفي وقد يجوز نحو فائز أولو رشد وثاني مبتدأ وذا الوصف خبر إن في سوى الإفراد تبقى استقر ورفع مبتدأ بالابتداء كذاك رفع خبر بالمبتدأ والخبر جزء المتم الفائدة كالله بر والآيات شاهدة ومفردا يأتي ويأتي جملة هاوية معنى الذي سيقت له وإن تكن إياه معنى اكتفى بها كانت كله حسبي وكفى والمفرد جامد فارغ وإن يشتق فهو ذو ضمير مستقل وأبرزنه مطلقا حيث تلا ما ليس معناه له محصلا وأخبروا بظرف أو بحرف جر
Nawina makna. Nawina makna kainin aw istaqor. Ya, wafik. Wa abrizanhu mutlaqan haitsu tala ma laysa ma'nahu lahu muhassala. Ya, hamzah di rabzah. Wa abrizanhu. Ya. Abrizanhu fi'lu amrin mabniyun ala al-fathi litisalihi bi nun tawkid khafifah. وفاعل ضمير مستتر فيه وجوبا تدرو أنت والها ضمير مستتر مبني على الضم في محل نصب مفعول به مطلق حال ya منصوب وعلامة نصبه فتح ظهر آخره حيث ظرف مكان مبني على الضم وهو مضاف ya تلا فعل مبني على الفتح مقدرة معنى مزورية التعذر وفاعل ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو يعود إلى الخبر والجملة في محل جر بالإضافة ya atau bil mudhaf ilaih. Terus ما اسم موصول مبني على السكون في محل نصب مفعول به ليس فعل ناقص من أخواتي كان ترفع الاسم تصب الخبر مبني على فتح لا محل من الإعراب معناه اسمها مرفوع وعلامة رفعه الضمة مقدرة على الألف منع مزورية التعذر وهو مضاف والهاء ضمير متصل مبني الضم في محل جر مضاف إليه له جر مجرور اللام حرف جر والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر باللام والجر مجرور متعلق بمحصلة الآتي محصلة خبر ليس منصوب وعلامة نصبه فتح ظاهر على آخره. Hasan, apa maknanya Hasan? Wa abrizahu mutlaqan haitsu tala ma laysa ma'nahu lahu muhassala. Dan tambahkanlah dhamir mustaqim secara mutlak. Suaranya. Dan tambahkanlah dhamir mustaqim secara mutlak. Ya. Ketika mubtada itu mengikutinya. Apabila mubtada itu mengikutinya. Mengikuti apa? Apabila khobar tidak mengikuti makna mubtada. Kurang pas. Ganti. Apa maknanya? Dan tambahkanlah dhamir mustaqim secara mutlak ketika khobar tadi terletak setelah mubtada kedua. Apabila khobar itu mengikuti mubtada yang maknanya tidak diperuntukkan untuknya. Ya, mutlaqo. Apa maksudnya mutlaqo? Abrizan mutlaqo? Secara mutlak dalam arti ketika dikhawatirkan tersamarkan atau tidak dikhawatirkan tetap harus ditambahkan. Iya. Wajib dhamir mustaqim itu ditampakkan ketika khabar itu tidak diperuntukkan untuk pemiliknya. Wajib untuk dhamir mustaqimnya ditampakkan ketika khabar tidak diperuntukkan untuk mubtadanya. Secara mutlak, apakah dianggap aman dari adanya kerancun ataupun tidak? Ya, terus apakah dalam hal ini ada khilaf atau tidak? Secara mutlak ada khilaf enggak? Ada khilaf. Apa? Bagaimana khilafnya? Kufiyun membolehkan dua ketika mazhab Kufah bagaimana? Membolehkan ketika aman dari labs, membolehkan dua perkara. Ya, ketika aman dari labs maka diperbolehkan dua sisi, yaitu apa? Memunculkan, menampakkan dhamir mustaqimnya atau menghilangkan. Seperti dalam contoh Zaidun amrun daribuhu. Nah, Zaidun amrun daribuhu hu. Zaidun amrun daribuhu hu. Boleh dibuang apanya? Huanya. Kenapa? Karena hukum asal khabar. Ini aman enggak dibuang ini? Zaidun hindun daribuhu. Zaidun hindun. Nah, itu malah enggak boleh dibuang itu. Kalau yang dimaukan yang memukul Zaid. Contoh lain diralat contohnya Zaidun hindun daribatuhu huwa ya. Itu enggak? Daribuha hu gitu kan.
Zaidun Hindun doribuha hu. Iya kan? Betul nggak ya? Yang aman dari apa tadi contoh? Labus. Ya tadi Zaidun Hindun doribatuhu apa? Doribatuhu hiya. Ya, Zaidun doribatuhu hiya. Betul. Contohnya. Ya, aman dari labas ya. Zaidun doribatuhu hiya. Kenapa dianggap aman dari labas? Karena situ isim fa'ilnya dengan maf'ul. Ya, mu'annas di situ, doribah. Jelas. Ya, mesti diperuntukkan untuk apa? Zindun. Ya. Boleh dibuang apa di situ? Iya ya. Hiyanya dibuang. Ya. Kemudian tadi contoh yang aman dari labas Zaidun Hindun. Ya, doribatuhu apa? Doribatuhu hiya ya. Doribatuhu hiya. Contoh yang tidak aman dari labas apa? Zaidun Amrun doribuhu huwa. Iya, Zaidun Amrun doribuhu hu. Enggak aman dari labas. Memungkinkan doribiyah disandarkan kepada apa? Zaid atau kepada Amr. Ya, maka ketika seperti itu bagaimana? Harus Wajib ibraz. ya, wajib ditampakkan dhamir mustakinnya. Terus kemudian sebutkan surah dari tidak wajibnya untuk dhamir itu ditampakkan. Ya, surah gambaran tidak wajibnya dhamir mustakin ditampakkan. Yang pertama, yang gampang apa? Bisa mikir, kalau jawab aja. Gampangnya yang biasa. Zaidun Amrun. Zaidun Amr. Ini biasa aja. Contoh ya, sifat yang dhamir mustakinnya tidak harus ditampakkan. Contohnya apa? Nah, ikhwan. Ini yang gampang nih. Contohnya apa? Ya. Bingung. Lagi contoh gini. Zaidun qaimun. Zaidun qaimun. Ini yang paling simpel yang mana? Zaidun qaimun. Ya, tidak harus, bahkan tidak perlu untuk ditambahkan huwa. Iya kan? Kenapa? Karena qaim di sini jelas. Khabar bagi mubtadanya. Iya. Boleh enggak ditambahkan huwa? Lukman? Boleh. Kalau ditambahkan huwanya Zaidun qaimun huwa, ada berapa sisi i'rab pada huwa menurut Sibawai? Ada berapa? Dua. Yang pertama Sebagai takkid. huwa sebagai taukid dari Z. Dari qaim. dan dhamir mustatir yang ada pada dhamir mustatir yang ada pada qaim. Terus yang kedua? Dua dijadikan sebagai fa'il. Sebagai fa'il. Iya kan? Sebagai fa'il. Kalau yang pertama ya dicocoki oleh yang lain. Adapun yang kedua banyak ini disisinya. Kemudian surah berikutnya yang kemarin kita sebutkan, kita tambahkan dari penjelasannya Al-Ashmuni yang di situ tidak butuh untuk dhamir mustakin ditambahkan. Zaidun Amrun doribuhu. Zaidun Amrun doribuhu. Ya, Zaidun Amrun doribuhu. Ini jelas bahwasanya dorib sebagai khabar bagi apa? Amr. Ya. Zaidun Amrun doribuhu. Surah yang lain ada? Zaidun Hindun doribatuhu. Zaidun Hindun doribatuhu. Masih ada yang lain? Hindun Zaidun doribuha. Ya, Hindun Zaidun doribuha. Ya, itu hafal tuh. Nah, coba Ihya diulang. Suara yang boleh tadi ada berapa berarti ya? 4 ya? Yang kita sebutkan di sini, yang antum sebutkan tadi 3. 4 surah yang tidak butuh di situ dhamir mustakin ditambahkan. Yang pertama Zaidun qaimun. Tinggal dikiaskan. Zaidun jalisun, Zaidun seterusnya. Terus yang kedua Zaidun Amrun doribuhu. Zaidun Amrun doribuhu. Yang ketiga Zaidun Hindun doribuha.
Zaidun Hindun. Zaidun Hindun. Terus ragu. Asal ditanya ulangannya bingung. Zaidun Hindun. Doribatuh. Hindun Zaidun. Doribuha. Saya bingung. Ya. Ya. Kemudian Ikhwan, belum jawab, balik lagi. Tadi pendapat orang Kufah terkait dengan wajib tidaknya menampakkan dhamir mustaqim ketika khobarnya bukan untuk mubtadanya, bagaimana? Pendapat orang Kufah, tafsirnya? Jika aman dari labas, diperbolehkan dua perkara. Diperbolehkan dua sisi. Yang kalau tidak aman dari labas, wajib ditampakkan dhamir mustaqimnya. Apa syahid yang mereka bawakan untuk mendukung pendapat mereka? Syahidnya ucapan penyair apa? Hafal. Siapa yang hafal? Serap. Masya Allah, barakallahu fiik. Lancar ya. Ada yang lain yang lancar? Ya, qaumi dzurul majdi banuha wa qad alimat bikunhi dzalika adnanun wa qahtanu. Yang lain siapa? Yang penting. Oke, apa lagi? Apa? Banuha. Bikunhi. Iya, satu lagi siapa? Ayo. Ya, Asraf lancar nih. Coba sekali lagi, Sar. Oke, ini. Qaumi durul majdi banuha wa qad alimat. Qaumi durul majdi banuha wa qad alimat banuha. Qaumi durul majdi banuha wa qad alimat bikunhi dzalika adnanun wa qahtanu. Tadi yang pertama enggak ada yang salah ya? Syahidnya di situ syahidnya. Banuha. Dia sebagai khabar bagi Zura. Iya, Zura al-Majdi, Banuha. Dan tidak disebutkan di situ failnya Banuha. Takdirnya apa? Hum. Enggak disebutkan. Kemudian wa akhbaru bi dzarfin aw bi harfi jar. Sudah ini ya. Nawina ma'na kainin aw istaqar. Siapa nih muternya nih? Balik lagi, ayo. Ya, tadi Hamzah sudah kebagian i'rab ya. Hasan, i'rab san. Wa akhbaru bi dzarfin aw bi harfi jar nawina ma'na kainin aw istaqar. Ya. Al-waw harfu istinaf. Ya. Akhbaru fi'il madhi mabni 'ala dhammi. Fi'lun wa fa'il. Fi'il fa'il. Kemudian Bi dzarfin ba harful jar. Dzarf harfu jar. Harfu jar. harfu jar. Ya. Dzarf ism majrur bil ba. Iya. Al-jar wal majrur. Wal jar majrur muta'alliq bi akhbaru. Ya, akhbar. Terus Au harfu atfin. ya. Al-ba harful jar. Harfi ism majrur bi ba. Bahwa Mudhaf. Jarin jar mudhafun ilaih. nawina Nawina hal min dhamir min waw. min al-waw. Iya. Terus Makna maf'ulina nawin isim isim fa'il. اسم فاعل يعمل عمل الفعل يرفع الفاعل وينصب Maf'ul. فاعلين مستتر situ. Takdirnya hum. Makna Makna maf'ulina wina ya. Man wa nasbi mansub wa alamat nasbi fathah muqaddarah wa huwa wa huwa mudhaf kain. kainin mudhaf ilaih kusir bi lafdh. Ya. Au harfu atfin istaqar ma'tuf ala Ya. kain. Coba maknanya apa? Wa akhbaru bi dzarfin aw bi harfi jar nawina ma'na kainin aw istaqar. Dan khabarnya dengan dzarf atau dengan huruf jar. Ya. Nawina makna dan keadaan niatkan makna kain atau istaqar. Iya. Ini macam khabar yang berapa? Yang berapa yang disebutkan di sini? Ketiga. Yang pertama khabar Mufrad. mufrad, yang kedua, Jumlah. yang ketiga Syibul jumlah. syibul jumlah, dharab dan jaru wal majrur. Ya, Hamzah lagi. Sebutkan syarat
bolehnya dzaraf dan jar majrur disadikan sebagai khabar. Ada berapa? An yakuna kullu wahidin minha Ya. taman. Agar masing-masingnya tam. Kemudian Wa yu'lam muta'allaquhu oh al-mahdhuf. ya, tam itu cukup ya. Ya, setelahnya nanti. Makna tam, kapan itu dzaraf ataupun jar majrur itu anggap tam? Apa yufham minhu muta'allaqul mahdhuf. Difahami muta'allaqnya yang mahdhuf. Ya. Hanya faham minhu muta'allaquhu al-mahdhuf. Difahami muta'allaq yang mahdhuf. Ya. Kapan muta'allaqnya dzaraf dan jar majrur itu difahami? Hamam. Kapan bisa difahami muta'allaqnya dzaraf dan jar majrur itu? Ya, ketika muta'allaqnya apa? Am. Contohnya apa? Suaranya ya. Sengaja. Zaidun. Nggak sengaja kan? Zaidun endak. Terus yang jar majrurnya apa? Zaidun fiddar. Ya, Zaidun fiddar. Syarat yang kedua ataupun keadaan yang kedua di mana muta'allaqnya itu bisa difahami? Bisa difahami. An yakuna muta'alliq Hanya kuna muta'allaq, tempat bergantung muta'allaq tuh. an yakuna muta'alliq khasan. Khasan. Terus titik di situ atau Qad qamat alaihi qarinah. iya, waqad qamat al-qarinah adalah alaihi ataupun alaihi al-qarinah adalah. Al-qarinah adalah alaihi. Muta'allaq khusus tapi ada qarinah yang menunjukkan muta'allaq yang khusus tersebut yang mahdhuf. Contohnya apa? Zaidun musafirun al-yawma wa Aliyun ghadan. Ya, Zaidun musafirun al-yawma wa Aliyun ghadan. Insyaallah. Kemudian iya. Muta'allaqnya al-jar wal majrur dan dzaraf itu wajib dibuang menurut jumhur. Kapan? Kapan? Ketika Ya. Ketika ayat mu'allaq yakunu wajiban hal idza kana am. ya sini baca ya. Ya, idza kana aman, idza kana al-muta'allaq al-mahdhuf aman. Apabila muta'allaqnya umum. Seperti apa contohnya? Yang am itu muta'allaqnya am, contohnya apa? Tanya. Kain, mustaqir, teman-temannya kan banyak. Ya. Kemudian kalau muta'allaqnya khas bagaimana? Wajib juga enggak? Rinci. Rinci, bagaimana rinciannya? Ketika ditunjukkan qarinah yang menunjukkan atasnya maka Ada qarinah yang menunjukkannya maka boleh dibuang. boleh disebut. Terus apabila Jika tidak ada qarinah maka wajib disebutkan. wajib disebutkan. Enggak ada suaranya. Ya. Kemudian setelahnya ikhwan, ada murojaah banyak ya. Muta'allaqnya dzaraf dan al-jar wal majrur ya'am ini takdirnya adalah isim atau fi'il. Bisa dua-duanya. Apa? Bisa isim bisa fi'il. Bisa dua-duanya. Berarti ini pendapat siapa nih? Pendapat antum atau pendapat siapa nih? Pendapatnya ya Nazim dalam ucapannya apa? Nawi nama anak kainin aw istaqar, dan di sana ada pendapat yang lain yang mengatakan bahwasanya muta'allaqnya adalah apa? Isim. Pendapat siapa itu? Al-Akhfash. Dan juga ada yang berpendapat lain yaitu bahwasanya muta'allaqnya adalah apa? Fi'il. Itu pendapat siapa? Di sini disebutkannya Al-Akhfash berpendapat bahwasanya masuknya kepada khabar mufrad deh. Di tempat yang lain di kitab Tasrih itu disebutkan
pendapat Al-Akhfash, Al-Farisi, Az-Zamakhsyari, takdirnya kana atau istaqarra. Mereka menakdirkannya fi'il. Ya, hujahnya kata mereka, anal mahdhuf amil nasb, anal mahdhufa amilu nasbi, bahwasanya yang mahdhuf itu adalah amil yang menasabkan pada lafaz dzaraf. Dzaraf kan mansub kan? Iya kan? Hukum asalnya yang beramal pada dzaraf atau jar majrur apa? Fi'il gitu kan. Maka mereka merujukkan apa? Amilnya fi'il. Istaqarra atau kana. Ya. Adapun jumhur basriyin berpendapat takdirnya isim, kain atau mustaqir. Ya. Punya hujah juga, jumhur juga kuat hujahnya. Ya. Yaitu bahwasanya mereka berpendapat yang mahdhuf itu adalah khabar secara hakiki dan asal pada khabar adalah apa? Mufrad. Adapun pendapat tadi Al-Akhfash, Al-Farisi, Zamakhsyari yang mengatakan bahwasanya muta'allaqnya fi'il itu dibantah dengan contoh idza lahum makrun fi ayatina. Ya, idza lahum makrun fi ayatina. Di sini fi ayatina. Ya. Enggak ada fi'il di sini. Idza lahum makrun fi ayatina. Disebutkan di sini katanya warajah al-ismi bi wuqu'i dzarf wal majrur fi mawdi'in la yaslih lil fi'li. Ya, jumhur merojihkan isim ke isim, bahwasanya mahdhuf itu isim dengan dalil bi wuqu'i dzarfi wal majrur fi mawdi'in la yasluh lil fi'li. Karena dzarf dan majrur terjadi di tempat yang tidak cocok untuk ditempati oleh fi'il. Mereka kan sebelumnya pendapat pertama yang mengatakan muta'allaqnya adalah fi'il karena asal amalan pada dzarf yang menasabkannya adalah apa? Fi'il. Begitu juga jar majrur yang menasabkan mahalnya adalah apa? Fi'il. Tapi dibantah oleh jumhur, yaitu bahwasanya dzarf dan majrur bisa menempati tempat yang tidak ada fi'il di situ. Seperti amma fid dari fa zaidun. Amma fid dari fa zaidun. Fiddar. Amma fid dari fa zaidun. Juga idza lahum makrun fi ayatina. Ayat pendalilannya. Katanya li anna amma la tanfasil minal fa. Karena yang namanya amma tidak bisa lepas dari fa. Illa bismin mufradin au jumlah syartin duna jawabih. Ya, tidak bisa tanfasil terpisah dari fa kecuali bersama isim mufrad. Jadi senantiasa bersama isim mufrad. Fa zaidun. Amma fid dari fa zaidun, ya kan tuh. Atau jumlah syarat tanpa jawaban. Ya. Kemudian juga alasan yang kedua, wali anna idza al-fujaiyah la yaliha al-afal. Idza fujaiyah tidak bisa datang setelahnya fi'il. Sehingga di situ pada contoh fi ayatina muta'alliq dengan apa? Bukan dengan fi'il kan? Ini udah khilaf situ. Ya, baik kita baca ya yang kemarin kita janjikan untuk kita baca. Tadi paham enggak? Terkait dengan yang mahdhuf itu. Ada dua pendapat. Pendapat Al-Akhfash, Az-Zamakhsyari, Al-Farisi mengatakan bahwasanya yang mustatir itu adalah apa? Fi'il. Berarti jumlah dzaraf dan jar majrur yang jatuh sebagai khabar masuknya kepada apa? Masuknya kepada jumlah mufrad atau kepada khabar mufrad atau jumlah? Jumlah. Kalau jumhur basriin menakdirkannya apa? Isim, kain atau mustaqir. Ya. Karena kata mereka hukum asal dari khabar adalah mufrad, ditambah lagi dengan hujah yang lain, yaitu bahwasanya dzaraf dan jar majrur itu bisa menempati tempat yang tidak bisa masuk di situ fi'il. Iya, seperti amma fid dari fa zaidun. Amma fid dari fa zaidun. Adapun yang dalam rumah ini maka zaid adalah zaid. Iya. Tidak ada di situ muta'alliq fid dar dengan fi'il. Juga idza lahum makrun fi ayatina. Setelah idza tidak ada fi'il, tidak boleh setelah idza fujaiyah datang fi'il. Kemudian di situ ada jar majrur kan, fi ayatina. Ya, makr kaitannya dengan makr dengan apa? Isim bukan dengan fi'il. Iya. Oh beda ya di sini ya. Mana di sini? Nusiba ya, nusiba.
Coba dibaca yang di situ. Paragraf berapa? Wa qila innahuma min qabil jumlah wa inna kull minhuma muta'alliq mahdhuf huwa fi'l at-taqdir. Wa inna kull minhuma muta'alliq bi mahdhuf huwa fi'l taqdir Zaidun istaqarra. Wa nusiba hadha ila jumhur al-fassin wa nasiba ayda. Nusiba ya di sini ya. Enggak dipastikannya. Beda ya berarti di tempat yang lain. Di tasrih seperti itu. Was-sahih indal jumhuril basriyin, ya jumhur. Anna taqdir kain aw mustaqir. La kana aw istaqarra. Ya, walan. Beda ya berarti. Ya baik kita baca. Lihat ini penjelasan insyaallah bermanfaat ini. Tadi dijelaskan bahwasanya muta'allaqnya dzaraf dan jar majrur apabila am bagaimana? Indal jumhur wajib dibuang, tidak boleh ditampakkan. Khilafan Ibni Jinni yang membolehkan untuk menampakkan muta'allaq dari dzaraf dan jar majrur yang am. Lihat di sini syahid. Asy-syahid fi kita baca dari wa dhahab Ibnu Jinni. Dapat situ? Wa dhahab Ibnu Jinni. Wa dhahaba Ibnu Jinni halaman 205 itu. Sebelum masuk ke paragraf terakhir catatan kaki. Wa dhahaba Ibnu Jinni ila annahu yajuzu dzikru hadzal kaun al-'am. Ibnu Jinni berpendapat bolehnya menyebutkan muta'allaq yang 'am ini. Kenapa? Likauni dzikri huwal asal, karena penyebutan muta'allaq itu yang asal. Wa al hadza yakunu dzikruhu fi hadzal bait wa nahwi laysa syadza. Atas dasar ini maka penyebutan muta'allaq pada bait yang tadi barusan disebutkan bukan perkara yang syadz. Tadi kan disebutkan oleh Asy-Syarih ya, wa qad surriha bi syudzudza. Nah, kalau di sisi Ibnu Jinni bukan syadz ini. Ini justru sesuai dengan asalnya. Kadzalika qalu. Demikian mereka mengatakan. Walladzi yattajih lil 'abdi ad-dha'if afallahu ta'ala anhu. Dan yang yattajih difahami oleh seorang hamba yang dhaif ini, beliau Syekh Muhammad Muhyiddin, tawadhu beliau, afallahu ta'ala anhu, semoga Allah memaafkannya. Kata beliau, wa dzakarahu katsirun, dan juga yang disebutkan oleh banyak ulama besar dari ahli nahwu, anna kainan wa saqarra adalah bahwasanya kainan dan saqarra qad yuradu bihima mujarrad al-husul wal wujud. Lihat. Adalah bahwasanya kain dan istaqarra terkadang dimaukan dengan keduanya dengan makna sekedar al-husul, terjadi dan ada. Ya, jadi perlu ditafsir. Makna kain dengan apa? Istaqarra. Kadang yang dimaukan dengan kain dan istaqarra sekedar makna keberadaan ataupun terjadinya sesuatu. Fa yakunu kullu minhuma kaunan 'aman wajib al-hazfi. Maka ketika maknanya sekedar terjadi atau ada, maka dia masuknya kepada kaunnya am yang wajib dibuang. Titik sampai sini paham nih? Ya. Wa qad yuradu bihima husulun makhsus, terkadang dimaukan dengan kain istaqarra atau yang semisalnya, itu dimaukan dengannya husulun makhsus, terjadinya sesuatu secara khusus. Bukan umum asal terjadi, asal ada, bukan. Seperti apa? Husulun makhsus kasabat, seperti kokoh, sabat. Wa adamu qabul tahawul, dan tidak berpindah-pindah. Wal intiqal, sama. Wa nahwi dzalik, dan misal itu. Sabat kan bukan hanya sekedar ada, ditambahkan lagi kokoh, mantap, tidak berpindah-pindah. Fa yakunu kullu minhuma kaunan khasan. Ya, kalau ini mau kan makna ini husul maksus dengan makna sabat, kokoh, ya, mantap, tidak berpindah-pindah, maka masing-masing dari keduanya adalah kaun yang khas. Nah, maksudnya kaun yang khas, bisa dipahami ini. Wa hina idzin yajuzu dzikruh, ketika yang dimaukan dari kain atau istaqarra tadi husulun maksus, yaitu adamul qabul, ada apa? As-sabat wa adamu qabul tahawul dan intiqal, maka dia masuknya kepada kaun yang khas. Ketika itu boleh disebutkan. Wa sabit wa sabata bihadzal manzilah, sabit dan sabata ya sama dengan makna ini. Faqad yuradu bihima al-wujudul mutlaq, terkadang dimaukan dengan keduanya. Ya, dengan apa?
kain istaqarra tsabit sabata. Al-wujud al-mutlaq, keberadaan yang mutlak. Alladzi huwa bidul intiqal, yang mana ini lawan daripada apa? Al-intiqal, hilang, berpindah. Fayakunu amaini, kalau seperti ini maknanya maka ini umum. Faqad yuradu bihim al-qarar, terkadang dimaukan dengan keduanya sabit dan sabata. Al-qarar, kekokohan. Wa ada muqabiliyah al-harakah masalah, dan tidak menerima perpindahan, sebagai contoh saja itu. Wa hina idin, maka ketika itu sabit dan sabata masuk kepada macam yang khas. Wa bihadza, dengan ini yuraddu ala Ibnu Jinni madhhab ilaih, dibantah mazhabnya Ibnu Jinni. Wa bihadza aidan, dengan ini juga yattaji, bisa dibenarkan zikru kain, penyebutan kain dalam bacir tadi. Fantala la buhbuhatil hawani kain, yaitu bahwasanya di sini kain maknanya apa? Ya, husulun makhsus, bukan hanya sekedar keberadaan, tapi keberadaan yang disertai makna kokoh, tidak berpindah-pindah, makna menetap. Nah, mana tadi? Wa bihadza itu ya. Wa bihadza aidan yattaji dzikru kain fi hadzal bait. Ya, wa dzikru mustaqir fi nahwi qouli ta'ala. Dengan dalil ini yattaji, bisa diarahkan penyebutan kain atau bisa dibenarkan penyebutan kain dalam bait syair yang barusan kita lewatkan, dan mustaqir pada ayat falamma ra'ahu mustaqirran indah. Indah kan muta'alliq mustaqir. Kok disebutkan di sini badal mustaqirran kaun am? Jawabannya apa? Di sini husul makhsus, maknanya apa? Maknanya apa tadi disebutkan tadi? Iya. Iya. Maknanya adalah as-sabat wa adamu qabuli tahawul, bukan sekedar keberadaan, tapi ada kokoh, tidak berpindah-pindah, menetap. Maka ini masuknya ke kaum yang khas. Pahami ya? Ya, jadi jangan bingung. Ya. Lianna al-ma'na annahu lamma ra'ahu thabitan kama law kana mawdi'uhu baina yadayhi min awal al-amr. Karena makna ayat ini adalah tatkala ra'ahu mustaqirra, Nabi Musa melihat singgasana itu thabit, kokoh. Kama law kana mawdi'uhu baina yadayhi, sebagaimana kondisinya itu ada di hadapannya di awal perkara, itu kan dipindahkan. Ya. Harus dipahami ini ya. Sehingga pendapat Ibnu Jinni bagaimana? Lemah ya. Berdalil dengan ayat tadi pun lemah, karena ini mau dengan kain di sini, kain yang khas sebagaimana dalam ayat falamma ra'ahu mustaqiran indah, sehingga istaqarra madhabu al-jumhur, kuat ya madhab al-jumhur yang menyatakan bahwasanya apa? Muta'allaqnya jar majrur dan dzaraf apabila am wajib dibuang, kaunnya am wajib dibuang. Ya, masih muraja. Terakhir wala yakun ismu zamani ya. Sekarang itu ya. Sebelum dilanjut ada yang mau ditanyakan? Ada yang masih kurang jelas? Yang mana nih? Oh, terakhir itu ya. Abu Bakar Ibn Sarraj berpendapat bahwasanya masing-masing dari dzarf dan majrur itu macam tersendiri dari khobar. Jadi khobar itu ada yang khobar jumlah, ada yang khobar mufrad, ada yang khobar jar majrur. Beda ini. Ya, khobar jar majrur ini bukan mufrad, bukan jumlah. Tersendiri, bagian tersendiri yang ketiga berarti. Kalau yang lain kan ya dia masuknya ke apa? Fi'il. Ketika ditakdirkan apa? Muta'alliq fi'il. Yang lain matan masuknya ke khobar isim mufrad. Nah, ketika takdirnya apa? Kain. Ya. Kalau Abu Bakar Ibn Sarraj berpendapat bahwa masing-masing dari dzarf dan majrur itu macam tersendiri dari khobar. Bukan masuk kepada khobar mufrad dengan menakdirkan apa? Muta'allaq yang mufrad, bukan pula masuk kepada khobar yang jumlah dengan menakdirkan muta'allaq apa? Jumlah. Sehingga tidak ada penakdiran di situ. Tidak ada penakdiran muta'allaqnya jar majrur ini. Kenapa? Dia khobar sendiri nih. Ya, khobar saya tersendiri mustaqil dia. Apa? Yang mana? Yaitu saya apa, siapa yang bisa? I'rabnya falamma ra'a mustaqirra. Kalau ru'yanya ru'yal basar berarti dia sebagai hal. Ru'yal basar kan? Iya. Ketika Nabi Sulaiman melihat singgasana itu dalam keadaan mustaqirran indah, ada kokoh di sisinya. Indah muta'alliq mustaqirra. Ini kan kalau dibuangkan falamma ra'ahu indah di tempat yang lain, tapi kalau ini maukan hanya sekedar keberadaan yang am, ya bisa dibuang. Yang penting indahnya hal gitu.
Tapi karena dimaukan di sini bukan hanya keberadaan tapi kekokohan keberadaannya, tidak berpindah-pindah, maka disebutkan. Yang lain? Ya, kita masuk ya. Wala yakunu ismu zamanin khabara an juthatin wa in yufid fa akhbira. Dan isim zaman tidak bisa jatuh sebagai khabar bagi juthah, zat, zawat. Wa in yufid fa akhbira. Adapun kalau dia bisa memberi faedah, isim zaman ini berfaedah, fa akhbira, silahkan boleh engkau khabari isim zaman bagi juthah, zawat. Maknanya paham ini? Isim zaman keterangan waktu tidak boleh dijadikan sebagai khabar bagi juthah, zawat, zat. Adapun kalau dia isim zaman ini berfaedah, ya, maka silahkan khabari dengan isim zaman ini bagi zawat itu, zat. Ini i'rabnya jelas ya? La yakunu ismu zamanin khabar. Ya kan, jelaskan i'rabnya. An juthatin wa in yufid fa akhbira. Jelas juga ini. Ya, ada yang isyal kan i'rabnya kan? Hah? Ada yang sulit enggak? Kalau enggak ada yang sulit ya kita enggak perlu baca. Mana? Ya. An juthatin. Muta'allin apa? Khabar, yang dekat ya. Khabar. Masdar dia. Ya. Apabila isim zaman ya, tidak bisa menjadi khabar bagi juthah. Wa in yufid akhbiran jelas in syartiyah yufid fil syarat, kemudian akhbara jawab syarat. Kenapa di sini dikasih robit fa? Karena di sini jawab syaratnya berupa talab fil amr ya. Dzarful makani yaqau khabaran 'anil juthah nahu zaidun 'indaka wa 'anil ma'na nahu al-qitalu 'indak. Dzarful makan itu cocok ataupun bisa jatuh sebagai khabar bagi juthah, zat. Seperti Zaidun indak. Zaid ada di sisimu, Zaid zat kan. Indak berapa apa? Makan. Zaid ada di sisimu. Dan bisa juga zarfu makan ini dijadikan khabar untuk ma'ani. Isi-isi makna seperti al-qitalu indak. Peperangan itu di sisimu. Terserah engkau, raja misalnya. Al-qital indak, kalau engkau perintahkan kami berperang, kami akan berperang misalkan. Al-qitalu indak. Bisa. Jadi zarfu makan bisa dijadikan khabar bagi apa? Zawat dan apa? Ma'ani. Isim-isim zat, isim-isim makna. Kata benda yang konkret ataupun yang abstrak gitu ya. Wa amma zarfu zaman, adapun zarfu zaman fayaqul khabarun 'anil ma'na. Dia hanya bisa jatuh sebagai khabar bagi makna-makna. Ya. Isim-isim makna, bukan zat. Mansuban au majruran bi fi, dalam keadaan dia ya, zarfu zaman itu dinasobkan ataupun dijarkan dengan fi. Contoh, al-qitalu yaumal jumu'ah. Peperangan terjadi di hari Jumat. Au fi, atau majrur dengan huruf jar, fi yaumil jumu'ah. Wa la yaqau khabarun 'ala juthah, dan tidak boleh isim zaman ataupun zarfu zaman jatuh sebagai khabar bagi zat. Qala al-musannif berkata, illa idza afada, kecuali kalau berfaedah. Ya. Ini yang kuat. Selama berfaedah ya. Nahu al-lailata al-hilalu. Al-lailata al-hilalu. Malam ini adalah malam hilal. Al-lailata i'rabnya apa? Dzaraf dia. Ya, mabni 'ala al-fath, pada mahalnya apa? Rafa' sebagai khabar. Ya. Al-hilalu mubtada. Ya. War-rutabu syahrai rabi'. Ya, dan rutab, munculnya rutab itu di 2 bulan, Rabi' al-awwal wa tsani. Ya. Fa in lam yufid, adapun kalau mengkhabari dengan zaman, dengan zarfu zaman untuk apa? Juthah, kemudian tidak ada faedahnya, maka tidak boleh. Fa in lam yufid lam yaqau khabarun 'ala juthah, 'anil juthah. Adapun kalau tidak berfaedah, maka tidak boleh dia zarfu zaman jatuh sebagai khabar bagi juthah. Isim zat. Seperti Zaidun al-yawma, Zaid hari ini. Zaid adalah di hari ini. Ini enggak ada faedah. Iya, enggak ada faedah. Wa ila hadza dhahaba qaumun minhum al-musannif. Ya, kepada inilah satu kaum dari ahli nahwu berpendapat, dan juga di antaranya al-musannif Ibnu Malik. Wa dhahaba ghairu haula'i ila al-man'i mutlaqa. Apa tadi pendapatnya kelompok ahli nahwu dan juga an-nazim? Bolehnya apa? Mengkhabari isim zaman bagi juthah selama berfaedah. Wa dhahaba ghairu haula'i ila al-man'i mutlaqa. Sebagian yang lain dari ahli nahwu melarang hal itu secara mutlak.
tidak boleh mengkhobari apa? Jusah dengan isim zaman secara mutlak. Apakah berfaedah ataupun tidak? Fa in jaa syai'un min dzalik yu'awwal, kalau datang ya sesuatu dari isim zaman yang jatuh sebagai khobar bagi jusah, maka ditakwil. Contoh ucapan mereka orang Arab, al-lailata al-hilalu, ini datang dan kalamnya sahih. Al-lailata al-hilalu, malam ini adalah malam hilal. Itu ditakwil oleh mereka. Adapun inda an-nazim dan juga sekelompok ahli nahwu tidak perlu ditakwil. Ya, al-lailah bisa jatuh sebagai khobar meskipun dia ismu zaman karena berfaedah. Adapun yang lain disetuju, maka mereka menakdirkan di situ mudhaf yang mahdhuf. Warutabu syahrai rabi', dan munculnya rutab itu di 2 bulan, yaitu Rabi' al-awwal dan Rabi' al-thani. Takdirnya apa? Tulu'ul hilal lailah, gitu. Tulu'ul hilal al-lailah. Terbitnya hilal adalah al-lailah, malam ini. Sehingga dengan ini al-lailah menjadi khabar bagi apa? Tulu' makna atau zat? Makna, tulu' terbit. Kalau hilal ya zatnya. Wa wujudu ar-rutabi syahrai rabi'. Adanya rutab itu di 2 bulan rabi'. Sehingga di sini syahrai menjadi khabar bagi apa? Makna, wujud kan makna. Ya, rutab zat. Hadza madhhabu jumhuril basriyin. Ini madhabnya jumhur al-basriyin. Wa dhahaba qaumun minhum al-musannif ila jawazi dzalika min ghairi syudzudin lakin bi syarti an yufida. Adapun kaum yang lain di antaranya musannif berpendapat bolehnya hal itu tanpa ada di situ syadz, ya, tanpa ada di situ apa? Kesyadzan padanya. Itu bukan syadz itu, boleh. Lakin bi syarti an yufid, hanya saja dengan syarat berfaedah. Ya, di sini ada faedah. Catatan kaki dari Syekh Muhammad Hudin, masyaallah, beliau bagus sekali di sini catatan kakinya. Kalau kita lewatkan sayang ya. Ya, kita baca cepat untuk perhatian. Ya, catatan kaki nomor 2. Hahuna amrani yahsunu bina'an nubayyinaha laka bayanan wadhiha. Di sini ada 2 perkara yang baik bagi kami untuk menjelaskan keduanya bagimu dengan penjelasan yang gamblang. Al-awwalu anna al-isma alladhi yaqa'u mubtada'an imma an yakuna isma ma'nan kal qatli wal akli wan nawmi wa imma an yakuna isma jussah wal muradu bihi al-jism ala ayyi wad'in kan. Ya, lihat. Bahwasanya isim yang jatuh sebagai mubtada ada kalanya dia berupa isim makna. Isim makna. Ya. Kal qatli, seperti pembunuhan, makan, tidur. Wa imma yakuna ismu jussah, ada kalanya dia berupa isim jussah. Yang dimaksud dengan jussah adalah al-jisim, yang memiliki jisim, zat. Ala ayu wad'in kan, seperti apapun zatnya. Seperti Zaidun, seperti Zaid, Syams, Hilal, Wird. Ya. Ini kan ada zatnya. Ya. والظرف الذي يصح أن يقع خبر إما أن يكون اسم زمان كيوم وزمان وشهر ودهر وإما أن يكون اسم مكان إنه عند ولد وأمام وخلف. Dzaraf yang bisa dijadikan sebagai khabar ada kalanya berupa isim zaman. Berupa apa? Isim zaman seperti yaum, zaman, syahr, dahr. Ada kalanya berupa isim makan seperti inda, lada, amam, khalfa dan yang lainnya. Wal ghalib annal ikhbara bismil makan yufid. Umumnya pengkhabaran dengan menggunakan isim makan itu berfaedah, umumnya demikian. Ya. Menjadikan isim makan sebagai khabar itu umumnya apa? Berfaedah. Sawa'un kana al-mukhbar anhu ismu jussah am kana al-mukhbar anhu isma ma'nan. Sama saja apakah yang dikhabari berupa mubtada adalah isim jussah ataupun isim isim makna. Wal ghalib. Kemudian keumuman berikutnya yang kedua, anal ikhbar bismi zaman, pengkhabaran dengan isim zaman. Ya. Yufidu idza kana al-mukhbar anhu isma ma'nan. Berfaedah juga tapi apabila mubtadanya berupa isim makna. Dipahami enggak nih? Simpulannya. Ya, dari keterangan beliau. Itu bahwasanya apa? Isim yang jatuh sebagai mubtada ada 2 kemungkinan. Yang pertama, isim makna, yang kedua isim jussah ataupun isim zawat, zat. Kemudian khabar ya dengan dzaraf ada 2 macam. Yang pertama dzaraf apa? Makan, yang kedua dzaraf zaman. Umumnya pengkhabaran dengan dzaraf makan itu apa? Berfaedah. Umum. Apakah yang dikhabari itu jussah ataupun apa? Makna. Dan umumnya pengkhabaran dengan isim zaman itu berfaedah tapi dengan
Tapi terbatas. Pada apa? Ketika yang khabari adalah makna-makna. Nah itu. Ya, kaidah ini harus dihafal. Falamma kana al-ghalib fi hadhihi al-ahwal as-salasati husul al-faidah ajaz al-jumhur al-ikhbara bi dzarf al-makan mutlaqa. Dikarenakan umumnya fi hadhihi al-ahwal as-salasah husul al-faidah. Pada 3 keadaan ini dihasilkan faedah. Falamma kana al-ghalib fi hadhihi al-ahwal as-salasah, mana 3 keadaan ini? Tatkala yang umum pada 3 keadaan ini husul al-faidah, dihasilkannya faedah, maka jumhur membolehkan untuk mengkhabari dengan dzarf makan secara mutlak dan dengan dzarfu zaman dari isim makna saja. Ya, biduni syarti atau ilal jam'i hukm al-aghlab al-aksar, tanpa memberikan hukum aghlab ataupun al-aksar. Ya. Kemudian di sini juga masih ya. Baca semua apa enggak ini? Lihat langsung aja ke bawahnya. Wa ma'na hadza anna husul al-faidah laysa biwajib fil ikhbar hina idzin. Min ajli dzalika istadhhara jama'ah min al-muhaqqiqin annahu la yajuz ya, al-ikhbar illa idza hasalat al-faidah bihi fi'lan. Ya, habis cukuplah insyaallah, nanti akan ada yang berikutnya. Kemudian wa ila hadza terakhir di mana tadi? Ka qaulika ya. Ya. Ka qaulika nahnu fi yaumin thayyibin wa fi syahri kadza. Disebutkan sebelumnya bahwa satu kaum berpendapat bolehnya mengkhabari dengan apa? Isim zaman, bukan karena syadz, dengan syarat yaitu berfaedah, seperti nahnu fi yaumin thayyib. Fi yaumin thayyib, fi yaumin thayyib. Di sini dikhabari dengan apa? Yaumin thayyib. Yaumin thayyib maksudnya apa? Isim zaman. Yang khabar untuk nahnu maksudnya apa? Yusah. Ada faedah enggak? Nahnu fi yaumin thayyib? Ada. Ya. Wa fi syahri kadza, dan kami berada di bulan ini dan itu. Wa ila hadza asyara biqaulih, kepada inilah An-Nadhim mengisyaratkan dengan ucapannya wa in yufid fa akhbir. Kalau berfaedah yaitu mengkhabari isim zaman untuk yusah, silakan boleh. Meskipun jumhur basriyin tidak membolehkannya. Kalau ada mereka menakwilnya. Fa in lam yufid intana. Kalau enggak berfaedah enggak boleh. Contoh Zaidun yaumal jumu'ah, Zaid di hari Jumat. Ada apa? Ya, di hari Jumat. Di hari Kamis juga Zaid. Iya kan? Sabtu juga Zaid. Iya. Ya. Kemudian ya, baru satu ini. Wala yajuzu al-ibtida bin nakirah ma lam tufid ka 'inda Zaidin namirah wa hal fatan fikum famakhilun lana wa rajulun min akirami 'indana. Waraubatun fil khair khairun wa amal dirin yazinu wal yuqas malam yuqal. Sebelum kita lanjutkan barangkali ada yang mau disampaikan. Ya, intinya mubtada itu kalau enggak apa? Ma'anin, makna-makna ma'adzawat. Ya, kalau dan kemudian yang kedua dzarfuz zaman ataupun dzarf yang bisa dijadikan sebagai khabar ada 2 ya kan? Dzarf apa yang pertama? Dzarfu makan, yang kedua dzarfu zaman. Dzarfu makan ini umumnya berfaedah, sehingga secara mutlak dia bisa digunakan sebagai khabar bagi ma'ani ataupun zawat. Adapun ya dzarfu zaman ini biasanya berfaedah ketika apa? Menjadi khabar bagi makna-makna. Adapun ketika masuknya ke apa? Zat-zat itu seringnya tidak berfaedah. Ya. Sehingga kalau orang Basrah tidak memperbolehkan, meskipun yang lain membolehkan selama apa? Dihasilkan yang namanya faedah. Dihasilkan yang namanya faedah. Intinya itu. Wala yajuzul ibtida bin nakirah, tidak boleh untuk kita menjadikan mubtada dengan isim yang nakirah. Tidak boleh kita memulai ya mubtada dengan isim yang nakirah. Malam tufid ka 'inda Zaidin namirah, selama dia mubtada yang nakirah itu tidak berfaedah. Adapun kalau berfaedah boleh. Itu mazhabnya Sibawai, bahkan beliau tidak mempersyaratkan ada musawwir. Sibawai hanya mempersyaratkan faedah. Selama ada faedah itu mubtada, bisa difahami faedahnya, bisa diambil faedahnya, maka tidak mengapa di situ nakirah meskipun tidak ada musawwirnya. Meskipun yang lain akan menyebutkan musawwirnya. Di sini juga akan disebutkan. Ka 'inda Zaidin namirah, seperti 'inda Zaidin namirah. Di sisi Zaid ada pakaian yang bergaris-garis. Mana di sini mubtadanya? Namirah. Iya. Boleh. Karena apa?
Ya, ada faedahnya. Inda Zaidin namira, Zaid memiliki pakaian yang bergaris-garis. Ada faedahnya. Wa hal fatan fikum. Ya, fama khillun lana wa rajulun minal kirami indana. Kemudian contoh berikutnya, hal fatan fikum. Faedah enggak? Hal fatan fikum. Apakah ada seorang pemuda di tengah-tengah kalian? Berfaedah kan? Ada halnya di sini. Kalau tadi musawirnya apa? Inda Zaidin namira. Ya, khabarnya berupa apa? Huruf yang didahulukan. Kemudian hal fatan fikum, musawirnya didahului oleh istifham. Fama khillun lana, ini juga sama. Fama khillun lana, khil itu adalah as-sadiq al-qarib, teman dekat. Kami tidak memiliki teman dekat. Khilun mubtada, lana khabar. Kenapa di sini dibolehkan khilun jatuh sebagai mubtada padahal dia nakirah? Ada makna fiyah. Nanti akan ada penjelasannya rinciannya. Wa rajulun minal kirami indana. Ini juga rajulun mubtada, minal kirami jar majrur sebagai sifat bagi rajulun indana khabarnya. Apa ini musawirnya? Ya disifati, rajulun disifati dengan minal kiram. Jadi khusus dia. Waragbatun fil khairi khairun. Ini apa ini? Waragbatun fil khairi khairun. Raghbah mubtadanya beramal pada yang setelahnya. Kan raghiba fi. Cinta mananya? Beramal dia. Kalau beramal boleh. Raghbatun fil khairi, beramal dia. Pada yang setelahnya. Ana raghiba fi. Khairun khabarnya wa amalu birrin misalnya. Wa amalu birrin yazinu. Dan amalan yang baik yazin, membuat bagus, indah. Apa yang bolehkan amalu dijadikan mubtada? Wa amalu birrin yazinu. Ya, idhofah dia didhofahkan. Yazinu khabarnya. Wal yuqas ma lam yuqal, dan silakan dikiaskan contoh-contoh yang belum disebutkan. I'rabnya ada yang sulit? Pokoknya cepat aja kayak gitu. Kalau antum kata iskal, besok sudah tahu aja i'rabnya. Gak ada yang sulit kan i'rabnya? Hah? Ma di situ, ma apa? Masdariya barfiyah. Wal yuqas muddata. Ya. Ada muddah mananya. Adami al-qaul. Di sini ada faedah yang lain, ini panjang tapi bagus nih, saya lihat bagus. Saya pilih-pilihkan saja di sini faedahnya. Nomor 1 lihat. Al-amru tsani an al-faedah min al-ikhbar bismi zaman anil anismil jussah tahsulu bi ahadi umurin salasah. Lihat. Perkara yang kedua, faedah min al-ikhbar bismi zaman, dari mengkhabari dengan isim zaman untuk isim jussah itu dihasilkan dengan satu dari 3 perkara. Tadi kan sebelumnya sudah dilewatkan bahwasanya ismu zaman itu bagaimana? Umumnya berfaedah ketika dia dijadikan khobar bagi apa? Ma'anin. Adapun kalau dijadikan khobar bagi apa? Zawat, maka umumnya tidak berfaedah. Sehingga jumhur melarangnya dan sebagian membolehkannya ketika berfaedah. Terus kapan? Ya, isim zaman ini ketika dia dijadikan sebagai khobar bagi jusah berfaedah. Paham? Arti ya? Arti. Ya, yang pertama, an yatakhassas ismu zaman bi wasfin aw bi idhafah. Yaitu ketika isim zamannya dikhususkan dengan sifat atau dengan idhafah. Wa yakunu ma'a dzalika majruran bi fi, nahu qaulika nahnu fi yaumin qa'idhin. Nah, yang pertama ketika isim zamannya itu dikhususkan dengan sifat atau dengan idhafah. Bersama dengan itu dijarkan pula dengan fi. Contoh, nahnu fi yaumin qa'idhin, kami berada di hari yang sangat panas. Qa'idhin, fi yaumin qa'idhin. Yaumin di sini apa? Ismu apa? Zaman. Iya kan? Ismu zaman. Dijadikan sebagai khabar bagi nahnu. Boleh, kenapa? Karena pertama, yaumin disifati dengan qa'idh. Yang kedua, dijarkan dengan huruf jarfi. Contoh yang lain, wa nahnu fi zamanin kulluhu khairun wa barakah. Kami berada di satu zaman yang seluruhnya adalah berisi kebaikan dan keberkahan. Di sini zaman isi berapa apa? Berapa zaman ya zaman? Ya. Dijadikan sebagai khabar bagi apa? Nahnu, dan nahnu termasuk apa? Jussah. Boleh, kenapa? Karena zaman disifati, ya kan? Dengan jumlah setelahnya. Kulluhu khairun wa barakah. Itu jumlah mubtada khabar pada mahalnya
jar sebagai khobar bagi apa? Sebagai sifat bagi zaman. Dan di sisi lain zaman dijarkan dengan apa? Fi. Kami berada di satu zaman yang seluruhnya berisi kebaikan dan keberkahan. Kullu itu kulluhu fi zamanin kulluhu apa? Mubtada. Kemudian khairun khabar bagi kullu. Nah, jumlah mubtada khabar pada mahalnya apa? Jar sebagai sifat bagi zaman. Ingat jumlah yang datang setelah nakirah di sebagai sifat. Wala yajuzu fi hadza illa al-jar. Di sini tidak boleh kecuali jar dengan fi. Fala yajuzu an tansiba, tidak boleh kau nasabkan dzarf. Walau anna nasbahu ala taqdiri fi, meskipun nasabnya dengan takdir fi. Enggak boleh untuk mengatakan nahnu yauma qaidin ataupun nahnu yauman qaidan misalkan, enggak boleh. Meskipun untuk meniatkan makna fi. Itu tempat yang pertama, ya. Tempat yang kedua, an yakuna al-kalam ala taqdiri mudhafin huwa ismun ma'na. Nahu qaulihim al-lailatul hilalu fa inna taqdir al-lailata tulu'ul hilal. Wa nahu qawli Imri Qais ibni Hajar al-Kindi ba'da maqtali abihi al-yawma khamrun wa ghadan amrun fa innal taqdira 'inda an-nuhati fi hadzal mithal al-yawma syurbu khamrin. Yang kedua, ketika kalamnya itu pada penakdiran adanya mudhaf. Ya. Ketika pada kalam itu ada penakdiran mudhaf yaitu isim makna. Penakdiran mudhaf yang berupa isim makna. Contoh al-lailata hilal, al-hilalu. Sehingga takdirnya adalah al-lailata tulu'u al-hilal. Ya, tulu'u al-hilal. Di sini boleh. Untuk al-lailah, ya, dzarfu zaman dijadikan sebagai khobar bagi justa itu hilal. Kenapa? Karena pada kalam itu ada penakdiran mudhaf yang didhafahkan kepada mubtada, yang mana mudhaf tersebut yang mahdhuf itu adalah apa? Isim makna. Contoh ucapan Imru Qais ketika terbunuh atau dibunuh bapaknya. Al-yawma khamr, hari ini minum khamr. Setelah dia bapaknya terbunuh. Wa ghadan amrun, dan besok urusannya pembalasan. Fa inna taqdir 'inda nuhat, sunnya takdir maknanya di sisi ahli nahwu, al-yawma syurbu khamrin, hari ini adalah minum khamr. Berarti ini pendapat siapa kalau gini? Menakdirkan ini pendapat jumhur basriyin. Kalau musannif kan kalau berfaedah ya enggak perlu takdiran lagi. Yang satu lagi nanti insyaallah kita tunda. Ya, sebelum itu barangkali ada yang tertinggal, ada yang keliru barangkali tadi. Ada. Iya, ketika boleh. Ya. Tadi sih musafir tadi. Ya kan?